Well, swing out your body when you're dancing on the floor. Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi MDB Awardsissuunga, tassa imaappoq Miss Dalager Beauty Awardsi ukioq manna iluarinerpaasakka, nuannarinerpaasakka eqqartussavakka, sukkasoorujummik amerlaqimmata 2013 aamma ullui amerlaqimmata, taamaammat sukkasoorujummik taajupallassuakka video takisoorujunngornaveersaarlugu. Aallaqqaammut primerinut ingerlaqqaassuunga, Rimmeliminngaanneersoq Fix and Perfect Pro Primer nummer 2, una nummer 1-iunngitsoq, nummer 2 iluarisorujussuara, nummer 1 misilinnikuunngilara qanoq innersoq, una iluarisorujussuara aamma ima porikka tarrisittaramigit kusanartorujummik iluarisorujussuara. Taava foundationini ukioq manna Dioriminngaanneersoq Forever SPF, qanormaa, 25, seqinermik illersuutaa, qalipaataa nummer 20 maluginiarpara, soorlu taarsigaluttuinnartoq uannut, aammami ukiorami seqinnernikuunani iluamik seqinermiittarnanga. Taava qaamaneq nummer 10 misilillugu, misiliummat pigama aajuna massakkut atorpara, soorlu uannut tulluarnerujuusoq. Iluarisorujussuara, ima annikitsuaraq sinneruppoq kukkimma nalaani killippoq, aajuna takusinnaavara. Aalateqqaarlugu atortarpoq. Taava foundation aappaa ulloq naavillugu, qanormaa, piffissaqanngikkuma puuilaarnissaanut arlaannullu una atortorujussuara, Max Factor Facefinity All Day Flawless 3-in-1 Foundation, SPF 20, qalipaataa nummer 4, Light Ivory, iluarisorujussuara, First impressionimik sananikuuvunga video, tassa imaappoq misileeqqaarnermi videoliornikuuvunga, tassani iluaagivara misigisimagama peqittarfinni sukujunnut inissittartoq, taava kisianni paasivara svampimik masatsilaarlugu, isuutatsilaarlugu ikkukkaanni kusanartorujorujorujussuusarpoq ulloq naavillugu, orsupalittaraluarlungaluunniit puuerneq ajorpara qaavatigut, orsukkalu aniassanatik, qanoq orsupalinnerallu aniassanani. Iluarisorujorujussuanngorpara, taamaammat Uummannamiinnera tamaat naallugu atorpara, Uummannami una kisimi nassarpara. Ilikkarusullugu aamma taamaammat nassarnikuuara Uummannamiinninni. Taava BB creamini aamma una eqqaarusuppara, Garnierminngaanneersoq. Una orsupalittunut tungujortorteqqaarpoq, orsupalittunoortoq, iluarisorujussuara, immaqa taarpallaalaangajappoq qalipaatinnut, taava kisianni iluarisorujussuara atorusaassallugu aasakkut taamarsuaq foundationeqarusunngikkaangama. Taava MAC-iminngaanneersoq Pro Longwear Concealer imatut qalipaatilik NC15, una iluarisorujussuara, massakkut aamma atorpara, isima peqittarfiinut inissinneq ajorami iluarisorujussuara. Taavalu qulliikkuukkaluaraangama waterproofiusaagami ima, qanormaa, katagarneq ajorami iluarisorujussuuakka uku, taamaammat immaqa oqaqittaarusuppallaanngilagut, iluarisorujussuara, iluarisorujussuara. Taava Urban Decay-minngaanneersoq De-Slick imaattoralaannguaq sinnerup pinnersareernerit tamaasa ima aalateriarlugu seqqartarpara kiinannut, puui ingattajaarsimavallaaraangakku imaluunniit puui ersarilaaraangatta taakkua tamaavisa peertaramigit, taavalu sivisunerusumik atatsilertarlugu pinnersaqqanera aamma ullumikkut atorpara. Ullumikkut aamma una atorpara, qanormaa, singorsaat aappaluartorujorujuk, kisianni taamarsuaq aappaluartiginngilaq. Iluarisorujussuara, una qalipaat ukioq manna atornersaavara, qalipaataa ersarissorujussuuvoq, taamaammat immaralaannguaq taamaallaat atorlugu iluarnersaasarpoq. Naa, aajuna qullikkut eqqumiilaarami. Ima aappaluartoq una Pink Passion, qillalaartortaqanngilaq, taavalu immaralaannguaq atuinnagassaalluni, taava inuusuppasalaartorujummik kusanartorujummik saqqummertarpoq ulussani. Taava bronzerini aamma bronzereqarpoq akisuut akikittut assigiinngitsut, taava kisianni Iluarinarpaavara ukiut aappassaa atugarivara, Cool Bronzer ELF-iminngaanneersoq massakkut saviminertaa nuisimasoq takusinnaavat, ukiut aappassaa pigivara taamaammat taarsertariaqangajalissuaq, qanormaa. Sivisuallaalerama piginera taava backupimik pisereernikuuvunga atuleriaannaavara. Iluarisorujussuara qillalaartortaqanngimmat, immaqa ullut tamaasa pinnersartarsimagaluaruma 2013-imi immaqa nungussimasinnaagaluarpara kisianni ukioq 2013 iluama taamarsuaq pinnersannginnama nalinginnaasumik sanilliullugu immaqa sorpassuit apeqqutaanermut inigisara saperiarakku assigiinngitsullu. Taava aamma aajuna Londonimiillunga pisiarivara Sleekiminngaanneersoq una Face Form Light, una qalipaataa qaamasuupput. Una contourisutaa aamma ersarissorujorujussuuvoq attulaaginnarlugu nuivoq taavalu qanormaa highlighteritaa sungaaraartuuvoq aappaluangajalluni qanoq pinerpoq. Naluara ersinnersoq. Taavalu singorsaataa uanga atorpianngivippara singorsaat una aappaluartoq kuultitaqarnermut qillalaarnermullu. Naa, aana. Ima iluamik atorsinnaarpiannginnakku nammineerlunga orsupalittooreerama. Taava massakkut pudderinik ingerlaqqikkuma pudderi siulleq taarusutara ajoraluartumik massakkut pigiunnaarnikuuara, pudderpassuaqarama nungunniarsarisariaqarakku suli pisiareqqinngilara, tassaavorlu Rimmeliminngaanneersoq Stay Matte qalipaataalu Translucent 001 atortarpara. Massakkorpiaq ajoraluartumik piginngilara kisianni tassa taanna pudderinik tamanit iluarinarpaavara 30 kronimik, 60 kronimik apeqqutaalluni sumi pisiarigaanni akeqartarpoq. Allamik toqqaarusunngilangaluunniit aali akisuunik akikitsunillu peqareeraluarlunga tassa taanna toqqarusuppara. Taava kisianni pigiunnaarnerani una atorluartorujussuara MAC-iminngaanneersoq Studio Careblend ima Pressed Powder mediumiu una qalipaataa, iluartorujussuuvoq kisianni sisuerlunga atugassaavoq, ilaanni pudderpasippallaaqqasarami taamaammat kisianni iluartorujussuuvoq uuliakka aqussinnaalluartarpai. Taava isinnut ingerlaqqeriaruma, immaqa eqqoriarsinnaareerparsuup ajugaatinnerikka. Ukioq kingulleq ajugaavoq Naked 2 aamma ukioq manna ilaalerpoq Naked Original taava Naked 2 suli ilaatippara pissutigalugu qalipaataa uaniittut iluarisorujussuugakkit. Ima Booty Call taavalu Foxy aamma qalipaataa qanormaa akulerulluarniarlugu ilaanni atorsinnaasara. Tease aamma iluarisorujussuara smoky eyesinut taavalu uku qalipaatit assigiinngitsut aamma kusanartorujussuullutik ullumikkut atorpara Suspect taavalu Verve ima, Suspect tamaat taava Verve sølviunerugami, isima pupillitaata nalaatigut qaavatigut inissiinnarpara. Taava Blackout atorpara linerimik qaavatigut suli qernerneruniassammat. Taava akulerussutitut atorpakka ima Naked taavalu Buck, taakku kissalaarnerujussuummata ukioq manna imaluunniit ukioq kingulleq nillerpallaanngitsut qalipaatit atorusuttorujussuunikuugakkit. Taava taakku qanormaa nalilersuiumaarpakka qanorlu iluaritiginerlugu iluamik eqqartorumaarpakka. Taava streginik ingerlaqqeriaruma naluara sooq pinerpoq, stregit sukkut ikkunneriga apeqqutaalluni iluarinarpaaseqarpunga. Chaneliminngaanneersoq Taupe nummer 84 una streg, qanormaa long lasting eyeliner. Una Taupeiuvoq qalipaataa tassa sukkulaajusaq qasiusattoq, qillalaartuuvoq kusanartorujussuullunilu. Naluara iluamik takusinnaanerisi. Taavalu kiinnatassaanani qummuuginnartagaalluni. Taanna iluarinerpaajuara uanga isikka mikilaarami, allat iserujussuaqartarput uanga taama iseqartiginnginnama. Taava uunga qimerissama naasarfiata nalaatigut ikkutissallugu iluarisorujussuuara ullumikkut aamma atorpara. Defineertarpaa isikka, isikka millisinngikkaluarluni taamaammat iluarisorujussuuara. Taava aamma vandlinjianut ataanut ikkutissallugu iluarisorujussuuara Sephoraminngaanneersoq. Long Lasting Kohl Pencil, ima qalipaataa 07 Infinite Base. Taanna amimmut qalipaataatut isikkoqarpoq. Iluamik takusinnaagunanngilaq. Qalipaataa assigigamiuk, assigipajaartorujuugamiuk uanga qalipaatera. Taava aamma isima qulaani vandlinje qulaarnerlumi ikkutissallugu iluarisorujussuuara Urban Decay 24/7 Glide On Eye Pencil una 0 qalipaataa. Taanna vokseqalaartorujussuugami atussallugu iluarisorujussuuara, sivisoorujummik ikkuteqqasarami qernerlunilu una qernertoq. Taava kisianni suli qernernerutissagukku vandlinje ataanerlumi ikkutissallugu iluarinerpaarpaajuara. Taavalu qimeriamma qulaani inissallugu iluarisorujussuullugu Maybellineminngaanneersoq Master Drama Ultra Black imatullu qalipaateqarpoq. Attulaaginnarlugu qalipaataa imaattortarpoq, qernertorujorujussuanngorluni attoqqatuppara, toorujussuanngilaraluunniit, taamaammat iluarisorujussuuara. Taava aamma gel linerimut asannilernikuuvugut, ukioq manna atortorujussuuara, aamma ullumikkut atorpara. Imannallu isikkoqarpoq, Maybellineminngaanneersoq, immaqa ilitsersuutinik tamatigut atortuaannangajappara, iluarisorujussuuakka aamma, nuiasuunnginnami iluartorujussuuvoq. Taava basera ima eqqaalaarusuppara. MAC-iminngaanneersoq Soft Ochre. Iluarisorujorujussuuara ima sukkulaajusalaarsinnaasarami, isima qalipaataa amitaa iseraanngitsoq. Taava kisianni Soft Ochre sungaartuuvoq, painterli ilaanni atorsinnaasarpara, aappaluarnerulaarpoq imaanngitsoq sungaartuujusoq, kisianni aminnut qalipaatinut assinguttoq. Una ukioq aappassaa pigivara, aatsaat ima annertutigisumik atorlugu suli paneriartunngilaq, iluarisorujussuara nipoqqutariarmallu atussallugu iluarisorujussuullugu. Taava aamma e.l.f.-iminngaanneersoq eye primer, suliuna tigunngikkiga kisianni massakkut Urban Decay-minngaanneersoq Primer Potion atorakku taanna nungunniarsarivara. Kisianni e.l.f.-iminngaanneersoq, immaqa e.l.f.-iminngaanneersut pingasut nungunnikuuakka iluarisorujussuuakka. e.l.f.-iminngaanneersoq nummer 1-ittaavara, kisianni massakkut suna atorneriga taaginnarpara, taanna akisunerujussuugami tikisinniarnissaalu ajornakusoornartorujuulluni. Taava aamma eyelineritut qimeriakka aamma immikkut ittunik, qanormaa, mascararissallugu iluarisarpakka. Una Inimitable mascara waterproof iluarisorujussuara qimerissamut qullernut. Unnunngulivippoq, kisianni pisiareqqinnianngilara, peqqutissat assigiinngitsut pisuullutik. Dioriminngaanneersoq atortalissuara, kisianni una 2013-imi nummer 1-iuvoq. Taava aamma una 2013-imi iluarisorujussuanngorpara, siullermik qimeriakka ataanerlermiittut attunngivipput, taakku misigisimasarami iseralaannguanngortartut. Taamani imaattoraangama massakkut aamma una atorpara, L'Oréaliminngaanneersoq False Lash Wing waterproof. Taanna atussallugu iluarisorujussuara, ilitsersuutinik aamma takusareernikuuqaasi. Taava qimeriakka iligasaataat ukioq manna una kisima atorakku taasariaqarakku, taava Chaneliminngaanneerpoq. Taava siggukka ukioq manna Dior Addict Lipstick 687 imatut qalipaateqarpoq. Aappaluartoq, aappaluaraartoq kisianni nillataartoq qalipaataa. Kusanartorujussuuvoq uannut, qanormaa kigutit aamma qaqornerulaartilertaramik, nungulivippoq, tassa nuisinnaanissaa tamakkerpara. Limited editioniunikuuvoq Cherry Bow collectioniminngaanneersoq, nungup qanoq iliussanerpoq, taavalu lip balm, læbepomade atortagara, ja, aamma nunguttoornikuuara, suli piseqqinnagu nungussaaqqajuaannarama. Lip Glow Dioriminngaanneersoq aamma atornersaallugu nungunnikuuakka, takutissinnaanngilara ajoraluartumik. Taava MAC-iminngaanneersoq Angel ima Sinneruttutuannguaq aamma aajuna taamarsuaq læbertanngikkaluarama. Læbe qalipaatilerujussuit atortakka naluara sooq ukioq manna qalipaatilerujussuarami, ajugaatitsinanga imaluunniit ukioq 2013-imi. Taava aamma qallukka, ukiut aappassaat uku qallunoortut pigivakka, suluunniit nungukkiartulinngillat. Sigmaminngaanneerpugut isiginngiinnassuarsi uku ataanerliit kisimik isigissuasi. Aajuna pitaarinnakku kipparissoralaarilaannguaq tunissutisiara, Scarlett qalipaateqatigivaat mediumit, uku aappaluttortaqarpianngillat una eqqaassanngikkaanni, qallunut tulluartorujussuupput tamanut taartuni qaamasunut, kusanartorujorujussuupput, tassa taakkua allamik misilillattaarnikuugaluarpakka e.l.f.-iminngaanneersut, arlaanninngaanneersut, kisianni allanik pitsaanernik nassaarnikuunngilanga, uku Sigmaminngaanneersut taakku kisimik iluarinersaavakka, aamma massakkut ullumikkut atorpakka. Taava øjenskygge qalipaatigissut neutraliunngitsut, ukioq 2013-imi una iluarinersaavara Urban Decay-minngaanneersoq Vice 2, qalipaatit assigiinngitsut tungujortut aappaluartut lilla, aappalungajattut, qernertut, kuulti, qorsorpaluttut, taakkua tassa pigimmagit taakku ajugaatippakka, qalipaataalu sakkortoorujuullutik attulaaginnarlugu ingerlaannaq ersarissarami. Nakkaanikuuara ammarterlugu takutikkakku nakkaavara sequminngillalluunniit iluarisorujussuara tassa taanna ukioq manna qalipaatigissaartunik ajugaatikkusutara. Taava piiassagaangakkit pinnersaatikka aamma pingaartippara ullut tamaasa piiarnissaat tamaavisa, ilai maluginiartarpakka pinnersaatit piiarunik mascaraminik piiarneqanngitsulluunniit, oqarama, aa, iluamik piiarsinnaavunga, aa, iluamik piiarnikuuakka. Ila pinnersaaleraangama ilaanni taamani malugisarikka, pinnersaasartuunngilanga, pinnersaallaqqittorsuunngilanga inunnut allanut, nuannarisarpaat kisianni eqqarsaatinik suli pikkorinnerusinnaagaluarpara immaqa inuuniutigigaluarukku taakku kisianni taakku eqqartornianngilakka. Nå, uku iluarinerpaajuakka Pure Skincare 3-in-1, uku tipigissaatitaqanngilaq qasertuuvoq una taava. 20 kroneqarpoq Brugsenimi, tassa taakku kisimik atornersaavakka, allat 70 kronillu eqqarsartarama, 70 kroner taama annertutigisariaqanngillat, 20 kronillu pitsaaqataannik nassaarsinnaagama, taamaammat uku iluarisorujorujussuuakka. Taava kisianni isinnut siggunnullu piiaassagaangama una Cliniqueminngaanneersoq Take the Day Off atortarpara. Aajuna Uummannamukalerama nunngutaalermagu uunga kuilluaannarnikuuara, angineq pigigaluarpara, tassa taanna iluartorujussuuvoq, vatpindemut imaattorukku, immaqa 10 sekundit uninngatilaariarlugu immaqalaannguaq imaasiulaaginnarlugu tamaasa piipallattarpara isikkalu qasilitsittarnagit. Taava tassa taakkuunerugallarput, taava kisianni cremertarnikka, salittarnerit Clarisonic nuisissinnaanngikkallarpara, qamaniikkama puigorsimavara, Clarisonic taannaavoq atortagara, tassa taanna iluarinerpaajuara kiinara salissallugu, taavalu Christian Dioriminngaanneersoq imatut pudderi uku orsupalittunoorput, aappaa cleansing cream, aap unalu lotion, qanormaa purifying toning lotion, krystalitaqarput, assigiinngitsut iluartorujussuupput, aasakkut pitaarigunarpakka aammami taamarsuaq pinnersannginnama immaqa taamarsuaq atugassaanngillat, iluartorujussuupput. Taava creamitaa qaqortoq puua, isinnut aamma atortarpakka, isinnut qasilinngiivittarput, kisianni una isinnut atortussaanngilaq, ima amitaannarnut inissittussaavoq. Taava Capture Total One Essential Seruminik iluarisorujussuara, takusinnaagakku amera allanngortittaraat kusanarninngorlugu, qanormaa orsupalikkaluartoq cremitut atortarpara aamma. Taava kisianni Pinnersaqqassanngikkaangama unnukkullu innaleraangama atortagara Hydra Life Pro Youth Sorbet Cream Dioriminngaanneersoq, aamma Dior uanga mærki nuannarisorujussuanngornikuuara siullermik. Pinnersaatit sukujuit akissariaqanngillat, taamani eqqarsartariaaseqarnikuugaluarama, taava kisianni Diorinik asannileraluttuinnarlunga 2013-imi, taamaammat Diorerpannguupput ilimagisannik sanilliullugu. Tassa taakkuugallapput, neriuppunga takinaarpallaarnagu, qujanarlu isiginnaaravit, ima abonnererniarina saqqummiuttakkakka nuannarigukkit, ajunngitsunnguuniarisi, neriuppunga 2013-imi pinnersaatit nuannersarpassuit aamma aqqusaarumaarivut. Ajunngikkina. Bye.